อนุโมทนีสดับพระพุทธฎีกาក្នុងសុត្តន្តបិដកខតកនិកាយវិមានវត្ថុអានដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពរស់សុចន្ទកកដរសតិយកវិមានទី4 50 ព្រះមោគ្គល្លានសួរថាវិមានដល់ខ្ពស់នេះមានសសរធ្វើអំពីកែវមណីមានទំហំជុំវិញ12យោជន៍ មានផ្ទះកម្ពូលប្រាំពីរយដុល្លឺលុបដែលមានសសរជាវិការៈនៃកែវពីទូក្រាលកំរាលដល់ល្អក្តារមាសជាផ្ទះកម្ពូលដល់ល្អខ្លួនអ្នកតែងនៅក្រេបហឹកទាំងទំពាស៊ីក្នុងវិមាននោះបន្ទាប់មានសំឡេងពីរោះរមែងលាន់ឮកាមគុណប្រាមានរសជាទិព្វទាំងពួកនារីស្អាតស្អាងកាយ ដោយគ្រឿងមាសតែញរំនៅក្នុងវិមាននោះសម្បររបស់អ្នកប្រកាសដូចនោះតាដោយពុញ្ញកម្មដូចម្តេចតើពាក្យសម្បត្តិសម្រេចដល់អ្នកក្នុងទីនេះផងភោគៈទាំងឡាយណានិមួយជាទីពេញចិត្តភោគៈទាំងនោះក៏កើតឡើងដល់អ្នកផងតាដោយពុញ្ញកម្មដូចម្តេចមនុស្សទេវតាអ្នកមានអានុភាពច្រើនអាត្មាសូមសួរអ្នក អ្នកការដែលកើតជាមនុស្សតើបានធ្វើបុណ្យដោយម្តេចអ្នកមានអានុភាពរុងរឿងយ៉ាងនេះទាំងសម្បររបស់អ្នកក៏ភ្លឺច្បាស់សពទៅតាដោយពុញ្ញកម្មដោយម្តេចទេវបុត្រនោះតែព្រះមោគ្គល្លានសួរហើយមានចិត្តត្រេកអរលុះព្រះមោគ្គល្លានសួរប្រស្នាហើយក៏ឆ្លើយប្រាប់នៅផលនៃពុញ្ញកម្មនេះថារូបក្តារមានជើង 10 ស្ថិតនៅប្របទ្វារសម្រាប់ដាស់ស្មារតីដែលសម្រេចដោយមាសរុងរឿងល្អវណ្ណៈរបស់ខ្ញុំដែលប្រកាសដូច្នោះដោយហេតុពុញ្ញកម្មនោះទៅពាក្យសម្បត្តិសម្រេចដល់ខ្ញុំក្នុងទីនេះផងភោគៈទាំងឡាយណាមួយជាទីពេញចិត្តភោគៈទាំងនោះក៏កើតឡើងដល់ខ្ញុំផងដោយសារពុញ្ញកម្មនោះខ្ញុំមានអានុភាព រុងរឿងយ៉ាងនេះទាំងសម្បររបស់ខ្ញុំក៏ភ្លឺច្បាស់សពទិសដោយបញ្ញកម្មនោះឯងចប់កកដៈរសតិយកវិមានទី4វិមាន5ក្រៅនេះបណ្ឌិតក៏បីសម្ដែងអពុស្សដាដោយកកដៈវិមានផងចុះទ្វារបាលកវិមានទី5 50ព្រះមោគ្គល្លានសួរថា វិមានដល់ខ្ពស់នេះមានសសរធ្វើអំពីកែវមណីមានទំហំជុំវិញ12យោជន៍ពេលសម្បររបស់អ្នកក៏ភ្លឺច្បាស់សពទៅទេវបុត្រនោះដែលព្រះមោគ្គល្លានសួរហើយមានចិត្តត្រេកអរពេលនៅផលនៃកម្មនេះថាខ្ញុំមានអាយុ1000ឆ្នាំទៅព្រោះពាក្យដែលខ្ញុំពោលដោយវាចាដោយសេចក្តីគោរព ដែលខ្ញុំឲ្យប្រព្រឹត្តទៅហើយដោយចិត្តបុគ្គលមានបញ្ញកម្មដោយហេតុត្រឹមតែការពោលនិងការជ្រះថ្លាប៉ុណ្ណេះរមែងបរិបូរដោយកាមជាទិព្វស្ថិតនៅអកាយុសម្បររបស់ខ្ញុំប្រកាសដូច្នោះដោយបញ្ញកម្មនោះពេលទាំងសម្បររបស់ខ្ញុំក៏ភ្លឺច្បាស់សពទៅចប់ទ្វារបាលកវិមានទី5 ករណីយវិមានទី6 56ព្រះមោគ្គល្លានសួរថាវិមានដល់ខ្ពស់នេះមានសសរធ្វើអំពីកែវមណីមានទំហំជុំវិញ12យោជន៍ទាំងសម្បររបស់អ្នកក៏ភ្លឺច្បាស់សពទិសទេវបុត្រនោះដែលព្រះមោគ្គល្លានសួរហើយមានចិត្តត្រេកអរហើយបានប្រាប់នៅផលនៃបញ្ញកម្មនេះថាបណ្ឌិតអ្នកស្គាល់ច្បាស់នៅអំពើឥតប្រយោជន៍មានប្រយោជន៍ គួរតែធ្វើបុណ្យទាំងឡាយទានដែលគេថ្វាយចំពោះព្រះពុទ្ធទាំងឡាយព្រះអង្គប្រតិបត្តិល្អរមែងមានផលច្រើនព្រះពុទ្ធទ្រង់ស្ដេចចេញអំពីព្រៃមកកាន់ស្រុកដើម្បីសេចក្តីចម្រើនដល់ខ្ញុំជាប្រកាសខ្ញុំក៏បានញ៉ាំងចិត្តឲ្យជ្រះថ្លាចំពោះព្រះអង្គនោះហើយបានទៅកើតក្នុងតាវត្តឹងទេវលោកសម្បររបស់ខ្ញុំប្រកាសដូច្នោះដោយបញ្ញកម្មនោះ ពេលទាំងសម្បររបស់ខ្ញុំក៏ភ្លឺច្បាស់សពទៅចប់ករណីយវិមានទី6 អនុមោទនេ ទុតិយ
ករណីយវិមានទី7 57 ព្រះមោគ្គល្លានសួរថាវិមានដល់ខ្ពស់នេះមានសសរធ្វើអំពីកែវមណីមានទំហំជុំវិញ12យោជន៍ទាំងសម្បររបស់អ្នកក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទៅទេវបុត្រនោះដែលព្រះមោគ្គល្លានសួរហើយមានចិត្តត្រេកអរហើយបានឆ្លើយនៅផលនៃបញ្ញកម្មនេះថា បណ្ឌិតអ្នកស្គាល់ច្បាស់នៅអំពើមានប្រយោជន៍ឥតប្រយោជន៍គួរធ្វើបុណ្យទាំងឡាយទានដែលគេថ្វាយចំពោះភិក្ខុជាអ្នកប្រតិបត្តិល្អរមែងមានផលច្រើនពួកភិក្ខុចេញអំពីព្រៃមកកាន់ស្រុកដើម្បីសេចក្តីចម្រើនដល់ខ្ញុំជាប្រកាសខ្ញុំបានយ៉ាងចិត្តឲ្យជ្រះថ្លាចំពោះពួកភិក្ខុនោះហើយបានទៅកើតក្នុងតាវត្តឹងទេវលោកសម្បររបស់ខ្ញុំប្រកាសដូច្នោះ ដោយបញ្ញកម្មនោះទាំងសម្បររបស់ខ្ញុំក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទៅចប់ទុតិយកករណីយវិមានទី7សូចេវិមានទី8 58ព្រះមោគ្គល្លានសួរថាវិមានដល់ខ្ពស់នេះមានសសរធ្វើអំពីកែវមណីទំហំជុំវិញ12យោជន៍ទាំងសម្បររបស់អ្នកក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទៅទេវបុត្រនោះ ដែលព្រះមោគ្គល្លានសួរហើយមានចិត្តត្រេកអរហើយបានឆ្លើយនៅផលនៃបញ្ញកម្មនេះថាបុគ្គលឲ្យនៅទេយធនាផលនៃទេយធនោះមិនមែនសម្រាប់ត្រឹមប៉ុណ្ណោះឡើយគឺបុគ្គលឲ្យនៅទេយធនាការឲ្យនៅទេយធនោះប្រសើរបំផុតខ្ញុំបានឲ្យមជ្ឈលនោះឯងប្រសើរបំផុតសម្បររបស់ខ្ញុំប្រកាសដូច្នោះព្រោះបញ្ញកម្មនោះឯង ពេលទាំងសម្បររបស់ខ្ញុំក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទៅចប់សូជេវិមានទី8ទុតិយសូជេវិមានទី9 59ព្រះមោគ្គល្លានសួរថាវិមានដល់ខ្ពស់នេះមានសសរធ្វើអំពីកែវមណីមានទំហំជុំវិញ12យោជន៍ពេលទាំងសម្បររបស់អ្នកក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទៅទេវបុត្រនោះដែលព្រះមោគ្គល្លានសួរហើយមានចិត្តត្រេកអរពេល នៅផលនៃបញ្ញកម្មនេះថាការពិជាតមុនខ្ញុំបានកើតជាមនុស្សក្នុងពួកមនុស្សនាមមនុស្សសលោកបានឃើញភិក្ខុដែលប្រះចាទូលីគឺកិលេសមានឥន្ទ្រីដល់ជ្រះថ្លាមិនល្អខ្ញុំក៏ជ្រះថ្លាបានប្រគេនមជ្ឈុលដល់ភិក្ខុនោះដោយដៃរបស់ខ្លួនសម្បររបស់ខ្ញុំប្រកាសដូច្នោះព្រោះបញ្ញកម្មនោះឯង ពេលទាំងសម្បររបស់ខ្ញុំក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទៅចាប់ទុតិយសូជវិមានទី9នាគវិមានទី10 60ព្រះមោគ្គល្លានសួរថាអ្នកឡើងជិះដំរីដែលមានកសល្អឥតសៅមងមានភ្លុកមានកម្លាំងមានសន្ទុះខ្លាំងគួរឡើងជិះជាដំរីដ៏ប្រសើរដែលពញរិតតតែងហើយដោយប្រពៃ រីករាយក្នុងអាកាសមកក្នុងទីនេះគុំឈូកទាំងឡាយស្ថិតនៅក្នុងទឹកថ្លាមានផ្កាឫស្គូស្គីល្អដែលពញញរិតនិមិត្តហើយលើភ្លុកទាំងពីរនៃដំរីទាំងពួកដូរតន្ត្រីប្រគំនៅលើផ្កាឈូកទាំងឡាយឯពួកទេពអប្សរទាំងនេះគូរីករាយចិត្តរំនៅលើផ្កាឈូកអ្នកបានសម្រេចទេវរិទ្ធមានអានុភាពច្រើន ការអ្នកកើតជាមនុស្សតើបានធ្វើបុណ្យដូចម្តេចអ្នកមានអានុភាពដ៏រុងរឿងយ៉ាងនេះទាំងសម្បររបស់អ្នកក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទិសតើដោយបញ្ញកម្មដូចម្តេចទេវបុត្រនោះដែលព្រះមោគ្គល្លានសួរហើយមានចិត្តត្រេកអរបានឆ្លើយតបនៅផលនៃបញ្ញកម្មនេះថាខ្ញុំមានចិត្តជ្រះថ្លាបានបូជានៅផ្កា 8កដាប់ឯដល់ព្រះសដប់របស់ព្រះមានប្រភេទទ្រង់ប្រណាមកាសបៈដោយដៃរបស់ខ្លួនសម្បររបស់ខ្ញុំប្រកាសដូច្នោះព្រោះបញ្ញកម្មនោះឯងទាំងសម្បររបស់ខ្ញុំក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទៅចប់នាគវិមានទី10ទុតិយនាគវិមានទី11 60មួយព្រះមោគ្គល្លានសួរថាអ្នកបានឡើងជិះដំរីធំសសុតជាដំរី ឧត្តមចេញអំពីព្រៃទៅកាន់ព្រៃមានពួកនារីចោមរោមញ៉ាំងទឹះទាំងពួងឲ្យភ្លឺបានដោយផ្កាយព្រឹកសម្បល់របស់អ្នកប្រកាសដូច្នោះព្រោះបញ្ញកម្មដូចម្តេចទាំងសម្បល់របស់អ្នកក៏ភ្លឺច្បាស់សព្វទៅ
Tê vợ bọt nụ, đại bệ mô kỳ liên xô hài, miên chất trẻ ọ, bàn phía con nơi phòl nơi bò nhờ cam nơi thả. Nhóm bàn cát chìa mà nụ, khăn nông phụ mà nụ chìa ổ bà sọ, rồi bọt bệ bốt bà ông miên bà nhà chạ khổ. Nhóm bà ông bàn viê chạ bà nà thị bạt, viê trọp đại kê mặt bàn ai, khăn nông lộ. Chỉ nẹ mân phát tắc sở vắng, mân ở dây bia của họ. Chỉ nẹ trẻ o, châm phô tài bà bôn rô bọc luôn. Mên chất trẻ thla, bàn ai bài nâng tắc đòi tràn chỉ tiên đòi cổ rộp. Xâm bò rô bọc nhóm bà cát đôi chân hợp bà nhờ cam nô ảnh. Bế, tăng xâm bò rô bọc nhóm gặp lưu cho bác sọp tử. Chọp tụ tì dạ, nia kẹ vị mên tì đọc mùi. Tạ tì dạ, nia kẹ vị mên tì đọc bì. Học sập bì. Bần đất bà rô mà nẹ bàn xua thả, nẹ nà nó. Mên đâm rây tập đò xo xót chì diền, mên xâm lên các con đòi đô đoàn trấy. Đại kê bà công thoai, đại bộ bò rì vã bố chìa khăn ông ạ cả. Nẹ chìa tê vật đà rư còn thúc, rư mùi chìa bà ân, nẹ ỏi tiên khăn ông cả muốn. Dương mân xoá tập xua nẹ, dương xoá nẹ đòi bà ca đôi mà đạch bàn. Tê vật đà cho lại thả, nhóm mần mên chìa tê vật đà. Mình mẹn chìa cân thúc, mình mẹn chìa bà ấn, nè ai tiên khăn ông ca môn tê. Bụ tê vật đà nà. Mên chú mô tha sụ thọ mẹ, khăn nhóm cò rộp tha chìa tê vật đà mùi, khăn ông bụ tê vật đà nụ đài. Bình đất bà rõ sụ thạ, bà bất tê vật đà chú mô sụ thọ mẹ. Dương xôm thơ nữ, anh chìa lì, đòi chán hai sụ lô. Cho lô ban thơ ẩm bơ đôi mặt địch. Khăn ông mà nụ sở lộp. Tớ bán tớ ca chìa tê vật đá cho một sự thọ mẹ. Tê vật đá cho lại thả bộ cô ná oi bà tê. Đại thơ đòi đám ông bờ cả đây. Bà tê đại thơ đòi xa mời cả đây. Bà tê đại thơ đòi xâm phụt cả đây. Bộ cô nụ lụ oi bà tê. Tiếng bây nà nì mùi hai. Rồi mình tớ ca chìa tê vật đá cho một sự thọ mẹ. Chóp tạ tì dạ nìa kia vị miền tì đập bì. Châu lạ rạch hạ vị miên tì đọc bầy, học sập bầy. Bệ mơ ha kè chai dạ nạ xua thả, nẹ chô, chà rọt thân ưu, đại thơ ẩm pi chơ khlâm giang môm, nẹ chia khát tì dạ rì chạy cô má, rư chìa priên thma bầy. Bệ rì chạy cô má tọp thả bò bất lúc đòi chùm rán, khá nhóm chìa côn rò bò sát đá chìa thông, khá nông đàn á sạc kạ. Chìa nẹ thma bầy. Bộ bất bị khâu khá nhóm xôn prap chú mô rô bọc khá nhóm đỏ lô. Bộ chôn nẹ chạy đăng xoá khá nhóm tha sụ chìa tạ. Cả khá nhóm xoay nhớ rộng mà rực châu tớ khá nông bà rì thông. Tớ tạm hải, ta mần khơi mà rực khá nhóm cầu bàn chua bà tê nâng lô hải thật nở. Bà mà ha kê cha dạ nạ bộ thả bộ bất bà ông miên bồn tràn. Bà ông sẽ đạch mọc sử dụng hải rứ. Mùi tiết bà ông sẽ đạch mộc ẩm pi ti mình chẳng ngay tê rứ. Xôm bà ông đoàn tất ẩm pi ni liêng bà bát rô bọc bà ông cho. Ní chì tất xâm rạp hắc đo trà chê đại đoàn dọc mộc ẩm pi chú rụp nùm. Bà bất bà rì chê bột xôm bà ông tổ tù dọc tất ẩm pi nụ mộc xào hai chô cuốn lưu cầm ra đại cà cho. Bà rì chì kô má bồ thả bò bất bà mạ hà mù nì, viê cha rò bò lô bì rô nà, cua sá đạp. Chìa viê cha ất tô mên bà yào, chìa viê cha trầm trờ. Tiàng lô mạ cha kô bô bì nò mộc nơi bà yói đò ô bài nầy bà nhà. Bò bất y xây nì sập hẹ, xích đầy trê o đôi mặt đạch rò bò lô, kà nơi khăn ông bà rì, khá nhóm xua hai. Xôm lô bạp, khá nhóm nâng bà tiên sá đạp. Còn lông bị rô bỏ lô hai bà rì bát. Tam nơi châm này thô đài nò mộc nơi bà giáo. Bà mạ hà kè chai dạ nạ bồ thả bò bất bà rì chú kô má. Kà mình biết biến bộ sát trường buông rồng bênh bình chất đòi dường. Kà viê chạ kê rì gia lùi kà đây. Chạ kà bà bất kà bọt kà đây. Chạ kà phạc tắc sở văn kà đây. Kà mình trái ốc nông ạ cổ sọl kà đây. Kà bà bật xa mà kà đây, phép chìa nẹ chè đăng tràn kà đây, phép chìa nẹ đăng ốp bà kà rạ đại kê thù hai kà đây, thù tương nụ chìa thù của bà thà nà, chìa thù của sổ xa kà nông bà chô bòn, bò bật bà rì chìa bột. Sịt đây xa lạp bà bà ông miên kà nông tì chất, kháng ai, ông bì pram khai, xôm bà ông trùng triệp,
Sôm bà ông trông đọc luôn cha à bà dạy tục. Bà rì chì kô má xua thà khnhôm nô. Nâng tờ can chôn ở bọt nà. Thôi ông bơ đôi mặt đấy. Cây ca đôi mặt đấy chì kích rô bọ bò rò. Mùi tiệt khnhôm trơ bà cọp đôi vị chia đôi mặt đấy. Tớp chì nẹ mình chá mình xa lạp. Bà kà cha dạy nạ chlai thà bò bất bà rì chì bọt. Sát đai mình chắc mình sẽ lập nơi nông bà tế nà. Bà tế nâng cách ca với chìa. Chỉ cách ở bộ bà rõ nụ mình miễn tế. Tụi bây buộc sát. Đai miễn đàn, miễn trọp chẳng, miễn phô kẹ chẳng. Miễn trọp nâng thôi nhìa hà đọc cực kron. Buộc sát đằng nụ. Nâng thà lên chắc lên sẽ lập cơ tế. Tụi bây bà ông có thlọp lưu đại hơi. Buộc ơn đặc cạc. Vên đạo bột trên nẹ kliêu kla. Khmer khmer trên nẻ ai bảo hà nơi sở trở bàn. Bộ ơn thạc cạ. Vên đạo bột thường nô. Sma đòi xa sở tệ vật hộ. Cùng đòi nơi ca ơ tư nơi ảy dụ. Vên nẻ ơ hai. Cùng nơi tài vùng trở cầu. Bộ chôn thường nô cư sát. Priêm vệ xa sở tệ chàn điều. Nâng bộ cổ xa cả đây. Bộ chôn ai tiết. Đại miền chết krau bì nít kà đầy bộ chôn tiền nụ. Mình men chia mình cha mình slap bộ chôn nà. Rì môn bà cọp đại ông bà mùi. Đại bộ prom ban kết khơi hai kà đầy. Bộ chôn ai tiết đại miền vị chia kà đầy chôn tiền nụ. Còn mình men chia mình cha mình slap lại. Tổ chia bộ ấy xây nà. Chia nẹ sngọp bà ngọp ban sân ruộng chất. Mình phía diêm đốt bầm plan kia lệ. Ấy xây tương đô, có lẽ cho nơi sở rây ra tam cà củ. Bộ bệ à rò hòn miên chất ốc rùm hai. Bàn thơ với cách sạch hai trên nẹ mần miên à sở vã. Bộ ốc tư nấy bồn nâng báp. Có lúc đạc bọn nơi riêng cài nị tài. Bệ rì chứ có má bồ thà. Bộ bệnh bệ mò hà mù ní. Kia tha tiền lai rồi bỏ lúc chia sổ phía sất miên bà giáo. Có nhóm ca bỏ lúc bần dô đòi sĩ đầy lọ hai. Sôm lúc chỉ tì bưng rồi bỏ khả nhầm. Bệ thê rạ bồ thà. Sôm bà ông cũng đón nơi ạ thma chia sạ rà nạ lại. Ả thma bàn đón nơi bệ bút chia sạ khả bột. Đại miên phía yếm thòm nà chia sạ rà nạ. Sôm bà ông trông đón nơi bệ bút nô chia sạ rà nạ chọc. Bệ rì chì kông bà xua thà bỏ bất lúc nì rà tục. Bệ chì kru rồi bỏ lúc nô cuông nơi khả nông chôn nọ bọt nà. Khả nhầm nâng tờ can chôn nọ bọt nô. Đâm bây khơi anh bà ông trông chân nhạc mì, mình miễn bộ khôl bệ bàn. Bệ kê cha dân nạ chlai tha, bệ sát sát đà, chế bỏ ai trên đây. Trông xâm phục nông trò khôl, nây bệ bạc, ao ca, cạ riêch. Khôn nông chương nọ bọt kháng ca, bệ sát sát đà ông nụ, trông bệ nập biển hai. Bệ chế cô ma bộ thạ bộ bệnh lộn nì rật tục. Bà bà phút chia sát sát đà rồi bỏ lộp trông thật nữ. Nhóm cô bây tư ọ tì mùi bọn dụt. Đâm bây chô tư quà bà ông. Bà bà lộp nì rật tục. Cả bà bà phút chia cừu rồi bỏ lộp bà nập biên hài. Nhóm cô xôm đo nơi bà phút chia mà hà vi rẹ bò rò. Đà bà nập biên hài chia sát rà nạ. Nhóm xôm đo nơi bà phút chia sát rà nạ phong. Nơi bà thua chia sát rà nạ phong. Xôm đo nơi bệ xong chia bó nhạc kết đo bà xã. Rồi bó mà nút nâng tê vật đa chia sạ rà nạ phong. Nhóm xôm viê chá bà nà đi bát giang chá phong. Viê chá ạ tên nê tiên khổng lô phong. Mình phát tắc sở vâng phong. Mình bố bị cổ họ phong. Chỉ nẹ trê cho châm bố tay bà bôn rồi bọc luôn phong. Bệ thê rạ xua thà. Bệ ạ tất mên rạ xa mây chá ra mên bần lưu thông bạp nà. Cho tới khổ nông ạ ká. Rồi mẹ anh bấm lưu nơi tư. Bạn dàng nà rốt hôm rô bọt nẹ ni. Mên bà ká bạp nụ đài. Rốt chung vinh. Khang bận đòi mùi rồi dùi. Sọp chung vinh. Đòi phàn mì. Cô chân tôl vì chất đòi cao mô kà đà nâng cao mà ni. Các bác chưa vì ká rã nơi cao vì tù. Rùm lý ấy đòi phàn mì nâng prạ. Nhàng rốt oi rung rường. Trong chân tố rộ bỏ rốt xâm rạch đòi cao bị tù. Nấm vị chất đòi cao tự tâm. Tiếng sai có bỏ đạp đòi mì nâng bạc. Sai tiếng nếch miên sân tục toàn chất ở rộ mê nhàng rốt oi rung rường.
ព្រះអង្គក៏ថ្កុំថ្កើងត្រដែតលើរដ្ឋមាសមានពីហនៈទឹមដោយសេះដោយច្រើនដោយព្រះឥន្ទបបិទ្ធអ្នកមានយសអាត្មាសូមសួរអ្នកជាបុគ្គលឆ្លៀសវៃតើយសដល់ប្រសើរលើសលប់នេះអ្នកបានដោយគុណអ្វីទេវបុត្រតបថាបបិទ្ធលោកដោយចម្រើនក្នុងការមុនខ្លួនខ្ញុំជាព្រះរាជបុត្រឈ្មោះសុជាតៈលោកម្ចាស់បានអនុគ្រោះដល់ខ្ញុំនោះ ban nhang khyom oi tang nơi khlong sik dai sang ruom lok mcha ban dang khyom tha oh ayu hai ban pratean sarira thiet preah sasada dol khyom lok mcha ban prab tha mane sochet rejakoma preah ong cho bochea nơi preah sarira thiet nih cho ka bochea no nang ban chea prayoy dol preah ong khyom ko ban prang prang bochea nơi preah sarira thiet no ដោយគ្រឿងក្រអូបនិងកំរងផ្កាទាំងឡាយលុះលះបងនៅរាងកាយជារបស់មនុស្សក៏បានមកកើតក្នុងទីមនោរម្យដ៏ប្រសើរគួរត្រេកត្រអាលពន់ពេកប្រកបដោយពួកទេវតាផ្សេងៗជាដើមខ្ញុំក៏ត្រេកអរដោយការរាំនឹងច្រៀងដែលពួកទេពអប្សរចោមរោមត្រៀបត្រាចប់ចូលអរដ្ឋវិមានទី 13អនុមោទនាមហារដ្ឋវិមានទី14ហុកសិបបួនព្រះមោគលានសួរថាអ្នកបានឡើងជិះរត់ដល់ល្អជាពាហនៈសេះដែលទឹមដោយសេះដោយច្រើនមានគ្រឿងវិចិត្រដល់ល្អច្រើនយ៉ាងហើយទៅជិតទីអូឈានដោយព្រះអង្គជាម្ចាស់នៃទេវតាអ្នកបានឲ្យទានក្នុងការមុនត្រពងរត់ទាំងពីររបស់អ្នកជាវិការៈនៃមាស ដែលបញ្ចុះដល់ល្អក្រៃពេកដោយផែនកដានិងកំណល់មេចម្រឹងខាងក្រៅមានសសរចម្រឹងដាំហើយដោយល្អដែលជន់អ្នកមានព្យាយាមឲ្យសម្រេចហើយរត់របស់អ្នកនេះបាត់បាំងដោយបណ្ដាញមាសរុងរឿងដោយព្រះច័ន្ទក្នុងថ្ងៃ15កើតជារត់ដោយវិចិត្រហើយដោយរតនៈផ្សេងៗជាច្រើនយ៉ាង មានសូកកងជាទីត្រេកអរទាំងមានសម្លេងដល់ពីរោះរុងរឿងដោយបង្កាន់ដៃជាវិការៈនៃផ្លិតទាំងឡាយទាំងដុំនៃរតនេះហាក់ដូចជានិមិត្តបានតាមចិត្តមានខ្នងកង់និងកម្មប្រដាប់ហើយដោយល្អមួយទៀតដុំនៃរតនេះវិចិត្រដោយក្បាច់ក្បូរជាច្រើនភ្លឺភ្លេកដោយពណ៌ច្រើនយ៉ាងដូចជាភ្លេកបន្ទោរតនេះដាស់ ពេលដោយគំនូច្រើនយ៉ាងមានខ្នងកង់ក្រាស់ទាំងមានរស្មីច្រើនពណ៌សោសាប់នៃខ្នងកង់ទាំងនោះគេលឺពីរោះដូចជាដូរតន្ត្រីប្រកបដោយអង្គ5ដែលប្រគំហើយក្បាលចន្ទរតនេះក៏វិចិត្រសម្រេចល្អដោយកែវមណីដូចជាមណ្ឌលព្រះច័ន្ទជាចន្ទលបរិសុទ្ធរុងរឿងភ្លឺភ្លេចគ្រប់កាល ប្រដាប់ដោយក្បាច់ក្បូរជាវិការៈនៃមាសយ៉ាងលើសលប់រុងរឿងដោយក្បាច់ក្បូរជាវិការៈនៃកែវពីទូយ៉ាងក្រៃពេកពួកសេះទាំងនេះសម្រេចដោយរូបព្រះច័ន្ទជាវិការៈនៃកែវមណីជាសេះមានកម្ពស់និងទំហំសមរម្យមានសន្ទុះលឿនល្អឧបមាដូចព្រំជាសេះមានអវយវៈប្រសើរថ្លៃថ្លាមានអានុភាពច្រើន មានកម្លាំងមានសន្ទុះខ្លាំងដឹងចិត្តរបស់អ្នកយ៉ាងជាក់ច្បាស់ហើយប្រព្រឹត្តទៅដូចចិត្តមួយទៀតសេះទាំងអស់នេះជាសត្វទៅដោយជើងបួនមានដំណើរព្រមគ្នាស្គាល់ចិត្តអ្នកយ៉ាងជាក់ច្បាស់ហើយប្រព្រឹត្តទៅដូចចិត្តជាសេះទន់ភ្លន់មិនរឹងត្អឹងតែងអូសរត់ទៅស្មើគ្នាញាំងជន់ឲ្យរីករាយជាសេះខ្ពង់ខ្ពស់ជាងសេះទាំងឡាយរមែងរលាស់ ក្រុមគន្ទុយនឹងសក់ស្ទុះទៅមុខលោតទៅឯដកអាកាសស្ទួយឡើងនៅគ្រឿងប្រដាប់ទាំងឡាយដែលពញរិតតតែងដោយល្អសំឡេងនៅគ្រឿងប្រដាប់ទាំងនោះលាន់លឺដល់ពីរោះដូរតន្ត្រីប្រកបដោយអង្គ5ដែលប្រគំហើយសំឡេងកឹកកងនៃគ្រឿងប្រដាប់ទាំងឡាយនៃរដ្ឋក្តីសូរលាន់លឺនៃកិរិយាស្ទុះទៅមុខនៃក្រចកសេះក្តីសំឡេង កកងរបស់ទឹកដែលគួររីករាយក្តីឮសូរពីរោះក្រៃលែងដូចដូរតន្ត្រីនៃគន្ធពៈទេវតាក្នុងទីជាទីស្ដាប់ដល់វិចិត្រពួកស្រីអប្សរទាំងនោះឋិតនៅលើរដ្ឋ
miền đuông nê tra thla yong đôi phân nê con bà rực miền rôm phân nê ngô miền mục sở pram prey miền xâm đầy cua bình chất miền sở rây rạ cài bật băng đòi bằng đài cài bị tù miền khuôn lô vôn lô vê miền sở bài xâm bồ thay ngay đồng mọt ban bố chia cho mùi nâng con thúc tiếng tê và đá đọc bà xa miền cường ông bồ cỏ hòm sọt nâng cường sử lệ đận đọc bồ lương miền vuông nê tra đò bình lĩnh miền nê tra cỏ hòm sọt cát khăn ông tê vẹ trật cầu miền sở đầy rạng lọ miền đồng nào lọ cú sử ngại thật nơi lơ rốt công anh chỉ lý qual bầm ra bộ sở đầy tếp áp xo tiếng nô trốt trông nơi sông và mi sở liệu bệ xóm lọ lờ vôn lờ vệ giang lờ môm miền plei nâng đọc bình lình miền mà riêng đầy mùl miền mục lọ cua miền mơ đọc rầy lên thật nơi lờ rọt con anh dư lì qual bầm ra sở đầy tếp áp xo ai tiết miền phân sọ lọ nơi khmên miền chầm nón sọ liêi đòi cầm rong cao chế đàm miền phần lưu rẽ xa mây đại bò nhờ cam chặt chè nhờ hai đò xa mà bộ xa rầy áp xo thẳng nốt sọt tài miền kệ rời gia bà rộp rật tam trey o hai nông chất rồi bỏ nẹ thật nơi lưu rọt công anh chế lý qual bầm ra miền cường bà đạp kà bà đò xa rộp đòi bà ca chúc nâng bà ca ốc bồl bà đạp bà rộp đòi khlâm chăn bộ sở đầy áp xo tiếng nô miền kỳ rìa bà bật tam trey o hai nông chất rồi bỏ nẹ thật nơi lơ rọt công anh chế lý qual bầm ra bộ sở đầy tếp áp xo tiếng nô miền cường bà đạp đòi cầm rộng ca bật sở rộp đòi ca chúc nâng ca ốc bồl sở đầy tếp áp xo bộ khla bà đạp bà rộng đòi khlâm chăn bộ sở đầy tếp áp xo tiếng nô miền kỳ rìa bà bật tam trey o hai nông chất rồi bỏ nẹ thật nơi lờ rọt con anh chị lý qual bầm ra bộ sở đầy áp xo tiếng nô bà đạp đòi cầm rong ca bật sở rộp đòi ca chúc nâng ca ốc bồl bà đạp bà rộng đòi khlâm chăn bộ sở đầy áp xo tiếng nô miền kỳ rìa bà bật tam trey o hai nông chất rồi bỏ nẹ thật nơi lờ rọt con anh chị lý qual bầm ra bạn đã cường bạc đạp xâm rạp sạch sàng, cường bạc đạp tương lai na, trọng đầy tương lai, trọng chương tương lai, nâng trọng cấp ba rồi bỏ nẹ, cường bạc đạp tương nô, nhàng tư tương đọp oi plư sọp đôi bệ hạ tất ở rẻ làng, khăn ông xa ra tô ca, cư rột đầu lùm hai, cầm rong ca nâng cường bạc đạp tương lai, trọng đam đầy tương lai rồi bỏ nẹ, cả bà trời cầm lăng này cho bỏ mộc, có nhọp nhô rồi mấy bình chênh nơ xô đo rồi ngôn bì rù lọ miền sập hiếp của oi nẹ phong chia nẹ chè đăng chẳng sá đạp bộ sá rây tếp áp xo so, thật nơi khăn ông tì ổt chiên chia chua tiền song khang xô sạp xâm lên có cát lang bù á sá rây rọt phong đâm rây phong đô đoàn trây phong mê nè nẹ chia thông chiêng tê và đà bộ sở đầy áp xo tai nhang nẹ oi trey o rì rì đôi bên miền snook nâng xuân tia đo lọ nịp mất xâm lên nô bộ bật tới khăn ông hạ rật tây trong bộ bên chế trả nê miền xâm lên bì rùa đại miền sập hiệp cua chạp chết cua nẹ phong xa xa bộ sở đầy áp xo chế trả mà hệ mì rô mên đa cờ lăng chung vinh tê bẹ ca nha đại ban hát hai có thật nơi lớp ca chúc chôm riêng tương lai bà cung tương lai nâng rộ bàm tương lai đoàn trây tương nô hồ mê lư xa mạc nê tài mùi bộ sở rây tếp áp xo khla rôm lơ rốt nây nẹ ni bộ sở rây tếp áp xo khla chô mơ hồ bàm plư prong priết tương song khang khnong riết trây khnong bà tế ni luôn nẹ miên bộ đô đoàn trây xâm rạp đà tưởng tố tê và đa bô chìa đôi đào viện trị ra vụt nây bệ ẩn rích rê chìa nịch nâm mất xâm lên nô bà bà rất tay khăn hạ rạ tay châm phô phân chìa chả ní miễn xâm lên bí rô đa miễn xâm hiệp cô bình chất khăn ca môn
Nẹ cát chìa mà nô không chết môn bàn phơ nơ ông bơ đôi mặt đấy đòi khuôn ánh. Nẹ bàn rẽ sao bao sất ở rư nẹ quạp chất bầm pinh nơ thom mẹ chạ rì à vót đôi mặt đấy. Paul ní mần mên chìa Paul này cắm. Đài nẹ thơ bẩn tích bẩn tuổi tê cư chìa Paul này ô bao sất đài nẹ bàn sẵn xóm. Đôi lọ khnong cả môn. Ất thiên đục hiệp rà bọt nẹ ní có thông tù liêi, nẹ rung rương lưu lúc cổ bộ tê và đà. Phòng này chìa phòng này tiên rà bọt nẹ rứ, rứ tha chìa phòng này sở. Bồng nô chìa phòng này anh chả lì cắm. Átma xua nẹ hai, nẹ chô prap xe kê đây nô đó là átma. Tê và bọt nô đai bệnh mô kê liên xạ xua hai, miên chất trê ổ. Lúc bệnh mô kê liên xua prasana hai, có chá lòi prap phòng này bò nhờ cắm này thả. Nhóm bàn khơi bệnh bột ca sập bạc. Trong chân nơi ẩn trì, trong miền phía dìm bình lệnh chi ạ kẹ bộ cổ. Bà sai chiên chôn trong bạc nơi phía nơi ạ mặt tắc. Chia tê và đà lưu lúc chiên tê và đà. Miền bò nhờ lẽ khăn ạ tràn chi bộ cổ bà sai. Đối chi con chô chlong chạ ẩn lũng cư xong xà rạ. Miền xâm bộ đôi bông miền. Sẵn kì nâng miệng châm phù tần nẹ. Lúc nhóm bàn khơi bệnh miệng bệnh hệ nụ hai. Có miệng chất sát mùi rùm bệnh. Mùi tiết. Lúc nhóm bàn khơi bệnh miệng bệnh hệ trung miệng sụp phía sất. Chia tung chay nụ hai. Có bàn thoai nâng bài nâng tắc. Bà có đòi ruột bồm tiền chay vô đò sát bà xa. Nông lông nơi rô bọc luôn. Đó đã bị đôi cầm rộng cả. Nhóm ớt mến chọp châm bệnh nâng ở vầy lai. Bạn chặt chanh, nị môn bệnh bốt ông nụ. Nẹ ốt đom chương sát chương bì. Ôi cục cron đôi bài tắc chì vô. Kha tên này dạ phô chân này dạ hà. Nâng tì đê tì ông cùi. Nhóm nụ rì rì khnông tê vẹ bờ rầy. Mến ả rộng đô bà xa lọ. Nhóm bạn bố chia kriêng danh mò hà tiền. Chmua, nị rạc cả lạ. Mình miên bật bằng rìa ràng xmôm. Chia tiên bò rì xót bây bò kẻ. Cứ thơ đòi khuôn anh mùi. Pra kê ỏi thơ mùi. Rồi lực hơi rươi rươi đòi ổ bài nì mùi. Lúc lẹ bong riêng cai chia rò bò mạng nô. Chia bò côl xma nâng bà ấn. Khăn ông tê vạ bò rầy. Bò bật bà mô nì. Bò côl nẹ bà thân nà nư ai dụ. Vân ạ, sốc khả bởi lệ. Đại miên sập hiếp đọt lại thân hồ. Cú ta đâm có bài tật chỉ tràn. Đại khuôn bàn tạ tàn giang lọ châm phô bởi bút. Đòi chất mình chọp châm bệnh khổng lộp nịt cả đấy. Lô khăn mục cả đây. Mình miên bộ khuôn nà mùi bỏ xa chiến. Rư xma nâng bởi bút lại. Bởi bút trung đòl nữ hiếp chi a hôn nây dạ bộ khuôn đọc bỏ xa. Chiến a hôn nây dạ bộ khuôn tương lai. Rồi bó. Phụ chôn nẹ trời cả bôn, đai chỉ nẹ svanh rộng phòl giang thông tù lìa. Chọc maha rạch hạ vị miền, tì đọc buồn, ạ nụ mô tệ nề. Chọc phên vỡ rẹ tì bầy. Sôm ạ nụ mô tệ nề, sát đáp rạp bút ở đây cả, khăn ông sổ toàn tạ bầy đọc khót rạc nị cài. Vị miền nạ vật hộ, phí hà sập rạm. Anh đòi nhóm bà kà rà nà át mà phép rô sụ chàn. Pà yà sĩ kà vẹt tì bà mùi. À kìa rì dạ vị miên tì mùi. Học sạp bà ràm. Bà mô kì liên xu thà. Chất lạ tà vòn. Chìa ột chiên bà xà kpung kpú. Rò bò tà vò tăng tê vò đà tình lại. Plư rung rương giang nà. Vị miên rò bò nẹ ní. Thật nực nông ạ kà kò plư bà rung prì giang nụ đà. Nẹ bàn xâm rách nơi tê vợ rật chia bộ côn miên à nụp hiệp tràn. Càng nẹ cà chia mân nô, ta bàn thơ bọn đôi mặt đệnh. Nẹ miên à nụp hiệp rung rương giang này, tăng xâm bò rộ bọt nẹ có plư cho bác sọp tư. Ta đòi bò nhờ cam đôi mặt đệnh. Tê vợ bọt nô đòi bệnh mô kê liên xua hài, miên chất trệ ổ. Lúc bệnh mô kê liên xua bà sà nà hài, có chá loài bà rạp nơ phòl nây bò nhờ cam nị thả. Nhóm nâng phía rì dê rộ bọt nhóm. Các đại nơi khăn mà nụ sở lô, ba nơi cực rộng tế, chỉ nẹ miên chất chỉ đẹp là. Miên sập hiếp đôi chi ẩn đồn tức. Bạn ơi bài nâng tức, chỉ tiên đòi chả đòi cửa rộng.
Sâm bò rô bọc nhóm bà gọt đồ chân hộp bà bò nhờ kèm nịch ảnh. Tiếng sâm bò rô bọc nhóm gọp lưu cho bác sọp tử. Chọp ạ kia rì dạ vị miên tì mùi. Ả kia rì dạ vị miên tì bì. Học sắp bà mùi. Bà mô kê liên su thà chất tạ. Lẹ ta vòn chiêu ốt chiên. Bà rò xà kỳ bông kỳ bố hà rô bọc tao và tăng tê và đà tương lai. Plu rung rương yang na, vị miên rô bọc nẹ, có plu prung pri, thất nơi knong a ca yang nụ đài. Nẹ ban xâm rạch nơi tư vật rất, chia bộ quân, miên an nụ phiếp tràn. Cá nẹ cát chia mà nụ, ta ban phước bọn đôi mà đếch. Nẹ miên an nụ phiếp rung rương yang nì. Tiếng xâm bó rô bọc nẹ tiết có plu cho bà sọp tư, ta đòi bọn nhờ cam đôi mà đếch. Tê vô bọt đòi bệ mô kê liên xù hai, miên chất trẻ ỏ. Hãy có bàn chá lai nơi phòl nơi bó nhờ kèm nì thả. Khá nhóm nâng phía rì dì, kàn nơi khá nông mà nụ sở lục. Bàn nơi cực cồng tế chì nẹ miền chất chì rạc la, miền sập hiếp đôi chì ẩn đồn tắc. Bàn ỏi bài nâng tắc chì tiên đòi chán, đòi cử rụp. Xâm bò rô bọc khá nhóm bà gọt đôi chân ốc, bố bó nhờ kèm nụ ảnh. Tiếng xâm bò rô bọc khá nhóm cập lưu cho bác sọp tử. Chắp ạ kì rì dạ vị miền tì bì. Phát lạ tư dị cả vị miên tì bầy. Học sắp bàm bì, bà mô kê liên xô thả, vị miên đọc bù ní. Miên xa xo thơ đòi cao mà ní, miên tùm hôm chung vinh đọc bì dô. Miên cầm bùl bàm bì rồi, đọc ổ là rực. Đài miên xa xo chia vị ca rã nơi cao bì tú, cà rã đòi cầm rã đò rung rương, chiếp tiệt đò lọ. Khluôn nẹ tay anh Asrai nơi, kreep hắc, tùm bì si khăn ông vị miên nụ. Bên tập có loan lư bì rù, miền xa rây, tập bẹ cà nhà, châm nôn bàm bầy nẹ, bàm bầy đóng xa mà nâng hốc sơ bùn nẹ, miền rụp lo lơ lúc, bàn hạt hai tra chọc nông than trải trăng, rõm chương sơ bài rì rì. Nẹ bàn xâm rạch nơi tê vờ rất chia bậc quân miền an đục hiệp chán, cả nẹ cát chia mà nốt tạc bàn thơ bò nhờ cam đôi mà đếch, nẹ miền an đục hiệp ở rung rương dạng ní. Tiếng xâm bò rô bọc nẹ có plư cho bà sọp tử. Ta đòi bò nhờ cam đôi mà đếch. Tê vô bọt nổ. Đại bệ mô kê liên xua hai miền chết trẻ o. Lúc bệ mô kê liên xua bà sân à hai. Có chá lai bạp nợ phòl nây bò nhờ cam nì thả. Bực cửa nẹ oi plai chơ miền plai xoay chia đám. Rồi mẹ anh bàn phòl chân. Bố thang bực cửa nô miền chết trẻ thả. Hồi tiên châm phố bộ cơ nệm miên chất trăng tương lai. Rồi mình đo nơi than su, rịch rịch nông tê và lô. Xoay nơi phòl bôn đòi tràn, bó bết mô hà mô ní. Các nhóm bàn ai nơi phòl cứ plai xoay, buôn giang nịt đáy. Bố hát nô. Mà nụ, nệ trời ca, sẽ cả đầy sọc chiến ích. Pratana nơi sẽ đầy sọc tương lai chiến tấp. Rồi có pratana nơi phép chiến nệm miên chục lọ nông mà nụ. Cú ai plai chử. Xâm bó rô bọc nhóm bà gọt đôi chân nọ, bố bó nhờ cam nụ ảnh. Bế tiếng xâm bó rô bọc nhóm cọp lưu cho bác sọp tử. Chóp, phát lạ tiê dị cạ vị miên tì bầy. Ốp bác sẽ dạ tiê dị cạ vị miên tì buồn. Học sắp bàm bầy, bế mô kê liên xô thả, bế chán rung rương thắt nơi khnông ạ ca. Bế chá bộ bọc dạng na, vị miên rô bọc nẹ nấy, cọp lưu rung rương. Thật nơi khăn ông ạ ca, giang nụ đài. Nẹ bàn xâm rạch nơi tê vờ rất chia bộ quân miên à nụ phiếp chán. Cà nẹ cát chia mở nụ. Tạc bàn thôi bò nhờ cam đôi mà đếch. Nẹ miên à nụ phiếp rung rương giang ní. Tiếng xâm bò rô bò nẹ cập lưu cho bác sọp tư. Ta bò nhờ cam đôi mà đếch. Tê vờ bọt nụ đài bệ mô kê liên xù hai miên chất trê ỏ. Hai cơ bàn chlai tóp nơi phòl nây bò nhờ cam nị thả. Khá nhóm, nâng phía rì dìa ca nơi khăn ông mà nụ sở lô, bàn bà rô kênh tì xâm nạ châm phô bà rì à rò hắn. Chỉ nẹ miên chất chí rạc thla bàn bà rô kênh bài nâng tắc chia tiên đòi chán đòi cử rụp. Xâm bò rô bọc khá nhóm bà gọt đồ chân ốc bà rô bò nhờ cam nụ ảnh. Tiếng xâm bò rô bọc khá nhóm cập lưu cho bà sọp tử. Chọp ốp bà sư dạ tìa dìa ca vị miên tì buồn. Tụ thị dạ ốp bà sư dạ tìa dìa ca vị miên tì bàm. Học sắp bàm buồn. Bệ ả tất plư rung rương ai đó đại prachạ bộ bộ giang ná. Bế
vị miên khang cao giang na ai tu tì dạ ô bạ sì dạ tìa dạ vị miên bần đất có bay ai bước sá đa giang nụ chọ tàng xâm bò rộ bọc nhóm cọp lưu cho bà sọp tứ chọp tu tì dạ ô bạ sì dạ tìa dạ vị miên tì pram ạ à, nụ mô tệ nì phê kha tìa dạ vị miên tì pram mùi chất sập bệnh mô kê liên xua thả vị miên đọc bố ni miên xó xó thơ đòi cao mận đi miên tùm hôm chung vinh đọc bì dô miên bà tìa cầm bùl bàm bì rơi đó ô là rực miên xó xó cao bì tù kra đòi cầm ra đò rung rương chiếp tìa cầm bùl đò lọ ọ nẹ bàn đò nư rất nây tê vật đà chiếp bộ quân miên à nụp hiệp tràn tiếng xâm bò rộ bò nẹ cầm lưu cho bà sọp tử tế vô bọt nốt đại bệnh mô kê liên xua hài miên chất trê o hai cơ bản chlai nở phol nơi bó nhờ cam nì thả nhóm ca kát chìa mà nốt nông phụ mà nốt bàn khơi bị khẩu sợi khuyên lũng bạc nhóm bàn bà kênh chẳng hàn mùi chùm này bàn vô tiên đôi xạ măng kỳ phọt phọt đại bộ cơ nẹ mùi mật khní nông cả nổ hạt nốt bàn chìm xâm bò rô bọc nhóm bà kát đồ chú nọ tiếng xâm bò rô bọc nhóm cọp lưu cho bà sọp tử chọc phật hà tia dự cả vị miên tì pra mùi dạ vạ ba là cả vị miên tì pram pì chết sắp mùi bệ mô kê liên xô thả vị miên đọc bố ni miên xó xó thơ đòi cai mà nì bế tiếng xâm bò rô bọc nẹ cọp lưu cho bà sọp tử tê vợ bọt nốt đại bệ mô kê liên xô hai miên chết trê ổ hãy bàn chlai tóp nơ phol nơi bó nhờ cam nì thả nhóm ca ca chìa mà nốt nông bộ mà nốt chìa nẹ thay ra xa nơ sài nây sơ đồng nào nhóm bàn khơi bị khổ đai miên thu lý cư kỳ lệ tờ bà hai miên hạ ra tay thla màn lọ nhóm miên chất trẻ thla bàn bà kê nông môi chùm nay đo bị khổ nụ đòi đầy rồi bọc luôn lúc bà kê đông nông rùi hài có rì rì nông bà non tà nẹ hai nô ban chia sầm bò rô bọc nhóm bà cát đồ chân nọ. Vế tiếng sầm bò rô bọc nhóm cọp lưu cho bác sọp tử. Chọc, dẹo vẹo ba là cả vị miên tì pram pì. Con đệ lý vị miên tì pram bầy. Chết sập pì, bệ mô kê liên xua thả. Nẹ miên khuôn bà đạp hai trô trung nơi cầm rộng ca, sẽ liệt đơn đọc lọ. Miên bà đạp trô chịa lọ, miên sọ, nâng bục chân ca. Cắt cao hời miên áp hệ rã nạ xâm rạp đầy bệ hời chế nẹ miên dư rung rương nông tập bệ vị miên khăn ông chan tệ tê vỡ bốt bên tập có lon lử bí rùa bộ tập bệ cả nhà bạm bay nẹ bạm bay đóng xâm rạp nâng học sập bốn chế nẹ hát hai miên rụp lọ trách cho tê khăn than tàu và tấn giang ảo lạ rực rôm chriêng rích rê sập bài nẹ bàn đo nơ rất nay tê và đà chia bộ cơ miên a nụp hiệp tràn nẹ cao cát chia mà nụ ta bàn thuê bồn ở vây nẹ miên a nụp hiệp ở rung rương dàng đi tiếng xâm bò rộ bò nẹ cọp lưu cho bà sọp tư ta đòi bồn ở vây tê vợ bọt nụ đại bệ mô kê liên xô hai miên chất trê o hai cọ bàn chlai tập nơ phol nây cam nị thả nhóm cao cát chia mà nụ khăn ông bộ mà nụ bạn khơi bộ xã mà nạ nẹ miền xa bò rì bộ đòi vị chia nâng chạ rà nạ chỉ nẹ miền dô chia bà hụ sốt đó nơi ca ọc tư nơi ta nà hà có miền chất chia rạch là bàn bà kênh bài nâng tất chỉ tiên đò thông tù lý đòi cửa rộp hai nô bàn chia xâm bò rò bọc nhóm bà cát đồ chà nọ tiếng xâm bò rò bọc nhóm có lưu cho bà sọp tử chọc con đợi lý vị miền tì pram bầy tụ tì dạ con đợi lý vị miên tì pram buồn, chất sập bầy. Bệ mô kê liên xua thả, nẹ miên khuôn bạc đạp hai, trô trông cầm rong ca, lệ đần đọc lọ. Miên cương bạc đạp trở trịa lọ. Miên sọ nâng bốc chân ca, cạt cao hai, miên à phẹ rạ nạ xâm rạp đáy bẹ hai. Chỉ nẹ miên dù rung rương nông tập bẹ vị miên, đô chìa chan tẹ tê vợ bột. Bên tập có loan lư bì rùa. Bộ tập bẹo cả nhà bàm bày nẹ bàm bày đón xa mà học sở bố nẹ chìa nẹ hát hai. Miên rụp lọ tra cho tật nông than tàu và tấn. Giang ảo la rực, rôm, chriêng, rích rê sập bài.
nẹ ban đo nơi rất nơi tê vật đà chia bậc quân miền a nộp hiệp tràn nẹ ca ca chia mà nấu ta ban phơ bòn ở vây nẹ miền a nộp hiệp rung rương dạng đấy tiếng sầm bò rồi bọn nẹ cọp lư cho ba sọp tứ ta đòi bòn ở vây tê vật bòn nô đại bệ mô kê liên số hai miền chật trề ó pế phal này cảm này nhóm ca ca chia mà nô con ông phụ mà nô bàn khơi sắc mà nạ tàng lái miền sắp hiếp rôm tôm bò rị bộ đòi về chia nâng chạ rả nạ chia nẹ miền dô chia bờ hữu sổ nẹ miền sơ đò xa át có miền chất chả rạch la bàn bà kê nợ bài nâng tắc chia tiên đò thông tù lý đòi cơ rục hạt nô bàn chia sầm bò rò bọc nhóm bà kết đồ chano tàng sầm bò rò bọc nhóm có plư chú bác sọp tử chọp tụ tì dạ con đà lý vị miền tì pram buồn ốt ta ra vị miền tì đọc chất sắp buồn, bệnh mô kê liên xua thả. Sa la chi ti pro chung chmô sô thò mìa na ra bò tê và riết. Bộ tê và đa ong quý pro chung khní ạc nông sa la. Chi ti pro chung na vị miền ra bò nẹ ni. Có rung rương thắt nơi ai đó ạ ká. Miền ọ bà mây đô tê vẹ sơ phì nụ. Nẹ đo nơi rất nơi tê và đa chi bò côl miền a nụ phiệp chả án. Nẹ ká ká chư mà nụ tạc bàn phơ bò nọ vây. Nẹ miên an ụp hiếp rung rương dạng ní, tiếng xâm bò rò bò nẹ cọp lư cho bà sọp tứ, ta đòi bò nở vầy. Tê vật bọt nô đai bệ mô kê liên xù hai, miên chất trê ó, bàn chlai tóp nơ pa nhà ha, nầy phó nầy bò nhờ cam nì thà, nhóm ca ca chia mà nô, khăn ông bộ mà nô, chia mà nô rò bò bệ bạt bà giả sê, nhóm bàn trọp hai, thơ nơ ca chai rò lê, phóng, bộ nẹ miên sơ có chỉ tì sơ lạnh nè khuyên phong. Khuyên miên chất chất là ban bà kê nợ bài nâng tắc chỉ tiên đọt thông tù lý đòi cửa rốt. Hát nốt ban chia sầm bò rò bọc nhóm bà kết đồ chân nọ. Bế, tiếng sầm bò rò bọc nhóm cơ plư cho bác sọp tử. Chọp ốt tà rạ vị miên tì đọc. Chọp bà gia sẽ cao vẹ tì bà mùi. À nụ mô tệ nề. Số nức khách tạo vẹn tì pram pì. Chất tạ lỡ ta vị miên tì mùi. Chất sạp pram. Bởi mô kê liên xô thà. Bởi chất tạ lỡ ta chưa ốt chiên đo bà xa ốt đóm. Rồi bó phụ tê vật đa rung rương miên ô bà mà giang ná. Vị miên rồi bó nẹ ni có plư rung rương thật nâu ni a ká miên ô bà mà giang nụ đai. Nẹ đo nơ rất nây tê vật đa chưa bộ quân miên a nụ phiếp chân. Nẹ ca ca chia mà nụ ta bàn phơ bò nọ vấy. Nẹ miên an nụp hiếp rung rương dạng ni. Tiếng xâm bò rò bò nẹ cọp lư cho bà sọp tứ ta đòi bò nọ vấy. Tê vô bọt nụ đại bệ mô kê liên xù hai. Miên chất trê o hai bàn chlai. Nơ phó nây bò nhờ cam nì thả. Khá nhóm ca ca chia mà nụ. Khăn ông bộ mà nụ. Chỉ nẹ công sát ớt đi bằng công prê. Chia cam mà co nẹ thơ ca chnú l. Bạn chính châm miệng đa bệnh đa đại chắc chìa rìa phong. Nẹ miên sơ tương lai coi chỉ tì sơ lạnh nè khuyên phong. Khuyên miên chất chìa rìa thả. Bạn oi nợ bai nâng tắc đại chỉ tiên thông tù lý đòi cổ rộp. Hát nô bạn chia sầm bò rò bọc nhóm bà kết đồ chân nọ. Bế sầm bò rò bọc nhóm có plư cho bác sọp tử. Chóp chất tạ lẹ ta vị miên tì mùi. Non đàn đẹp vị miên tì pỉ. Chất sắp pra mùi, bệnh mô kê liên xua thả. Bệnh chất tạ lạ ta, chìa ốt chiến đo pra xa ốt đóm bà bọc phụ tê vật đa choan tạo vật tấn. Rung rương, miên ô bà mà giang ná. Vị miên rà bọc nẹ đi, có rung rương thật nơi ni ạ ká, có miên ô bà mây đôi chân nọ đài. Nẹ đo nở rất nơi tê vật đà, chìa bộ quân miên an ụp hiệp chán. Nẹ ca ca chìa mà nụ, ta bàn thuê bò nọ vây. Nẹ miên an ụp hiệp rung rương giang ni. Tiếng xâm bò rò bò nẹ cọp lư cho bác sọp tư ta đòi bò nở vầy. Tê vật bọt nụ đại bệ mô kê liên xù hai, miên chất trê ô. Bạn chơi lại tóp, nơi phó nơi bò nhờ cam nị thá. Nhóm ca ca chia mà nụ. Khăn ông bộ mà nụ chia mà nụ công sát ớt tì bằng. Cầm bê chia cam bà co nẹ thua ca chân ú. Bạn chân châm miệng đa bạch đà, đại chắc chia rìa phong. Bộ nẹ miên sơ chỉ tì sơ lạnh nè khuyên phong. Khuyên miên chất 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 là ban ai nợ bài nâng tất đại chỉ tiên thông tù lý đòi cửa rục.
hát nô ban chia sâm bò rô bọc nhóm bà khát đồ chú nọ. Tiếng sâm bò rô bọc nhóm cập lưu cho ba sọp tử, chọp non tà nẹ vị miên tì bì. Mẹ ni thô nạ vị miên tì bầy. Chất sắp bàm phì, bà mô kì liên xua thả, vị miên đọc bùa ni. Miên xa xó cao mà ni, miên tùm hôm chung vinh đọc bì dô, miên tiết công bù bàm phì, rồi đào ổ lạ rực. Miên xa xó cao bì tu, đại cà ra cầm ra đò rộng rướng, chiếp tiết công bù đò lọ thất nữ. Phật xì khăn nông vị miên nô, vân chìa tập loan lư bì rù, ca mô côn bàm miên rù chìa tập. Miên khăn nông vị miên nì phòng, bộ nì ri đại bọc bùm đòi cử đường mê. Rõm khăn nông vị miên nì phòng. Sâm bò rô bò nẹ bà cát đôi chân ta sâm rách đôi bò nò vầy. Tiếng sâm bò rô bò nẹ cọp lư cho bà sọp tư. Tê bò bót nô đại bà mô kê liên xu hai miên chất trẻ ọ. Hai cọp bàn cho lai tóp. Phòl này cam nì thả. Nhóm ca ca chia mà nô. Khăn nông phụ mà nô bàn co sang ti chẳng cắm. Trong phơi khăn nông bà phong đam đam chơ chia xuân cho bà phong. Bộ nẹ miên sơ chí tì sơ lạnh này khá nhóm phong. Khá nhóm miên chất trí rết la ban ao bai nâng tật. Đại chí tiên đo thông tù lý đòi cử rục. Hãy nốt ban chí sâm bó rô bọc nhóm bà cát đủ chú nổ. Tiếng sâm bó rô bọc nhóm cập lưu cho bà sọp tứ. Chọc mẹ ni thâu nạ vị miên tì bầy. Sô văn nạ vị miên tì buồn. Chất sắp bà răm bầy. Bà mô kê liên xua thá. Vị miên lơ phnom mi. Lưu sắp tư sắp đòi bàn đàn mê, sắm rách đòi rùm dô nây còn đăng. Sò xó tương lai miên trung bàm bấy đại bó nhờ cam thua lọ hai. Chia vi ca rã nây cao bì tu tương ọ, cao bàm bì bà ká, đại bó nhờ cam nị mật hai. Trong trung mùi mùi, miên chôn đo vị chất đòi cao bì tu nâng mê phong, đòi cao phân lực nâng bà phong, đòi cao bộ bú nâng cao mục đà phong. Đòi cao tự tâm nâng cao mà nì phóng, chỉ tí tầm rách này chất thú lý mình hôi lan khăn ông vị miền ưu tê. Tiếng bằng con miền xâm bò lưỡng, đại bó nhờ cam nị mật hài, có trô trông nơi cầm bùl. Chuyện đá tiếng buôn khăn ông tư tiếng buôn tiệt sao, có bó nhờ cam nị mật hài đại. Vị miền ưu rung rương, đòi bần tục tiếng lái, chia vi ca rã này cao xem xếng đôi bệ ả tịch. Bằng con đây tiếng buôn khăn ông tư tiếng buôn nô, bó nhờ cam chặt chanh hai. Đòi bà màn xa mà xa mạc ní. Có rung rương nhang tư tiếng buôn ôi plư đòi chùm vĩnh. Bộ tê và bốt nẹ nơi khăn ông bị miên đo bà xa nốt. Chỉ nẹ miên bần lưu tràn. Nẹ rung rương cần lòng đòi xâm bồl. Đôi bà hạ tất đại tượng nâng rẻ lang. Ní chiếp hoa nây tiên, nây xa rư. Nây anh chả lì cam ra bỏ nẹ. À thơm á xua hai. Nẹ cho bà nơi hạt nụ. Tế bà bọt nụ đại bà mô kê liên xua hai, miền chất trê ổ. Lúc bà mô kê liên xua bà sà nà hai, tớp đọc sài nơ phòl nây cam nì thả. Nhóm miền chất trê rết là, bàn thư vị hìa đâm bây bà sà sà đá. Chia bà bút, à tê chạy bọn thụ, nông sọc ơn rà gạo vần tẹ. Đói đây rà bọc luôn. Mình trâm tay bà nọ sao hột. Nhóm miền chất trẻ thật là bàn bảo kênh cường cổ phong, cầm rong ca phong, bạch chạy phong, cường lia phong vị hìa phong đọc bệ xa xa đá, nông sọc ơn tất cả vấn đề nụ. Bàn chiếc nhóm ba nữ phong này bồn đi, tớp nhóm nhang ông nay ai bảo bệ tử, nông bệ non tờ nẹ, nhóm rô mênh trẻ ốc nông bệ non tờ nẹ, chỉ tí trẻ ốc đọc bảo xa, bảo cọp đòi vông bạc xây xem xếng. Miền tiếng phụ xa rây áp xo nẹ rõm chriêng hài hòm. Chọp sổ văn nạ vị miền tì buồn. Âm bẹ vị miền tì pram, chất sắp pram buồn. Bệ mô kê liên xua thả, vị miền đọc phụ ni. Miền sổ xo cao mở ni, miền tùm hôm chung vinh đọc bì dô. Miền tiếc công phụ pram bì rôi đau ở lá rớt. Miền sổ xo chiếc. Vì ca rã này cài bì tu, đại ca rã đòi cầm ra đò rộng rướng, chiếp tiết công phú lọ. Nẹ thật nâu, phật si khăn nông vị miền nụ phong. Bên chiếc tập loan lưu bì ruột phong, ca mà côn trang pram miền ruột chiếc tập khăn nông vị miền nụ phong. Bộ nề ri bọc prung đòi cường mía, rõm khăn nông vị miền nụ phong. Xâm bó lọ rõ bọc nẹ bọc cát đồ chú nó, ta xâm rách đòi bọn ở vầy. Bế tiếng xâm bó rõ bọc nẹ có phư cho ba sọp tử.
Tê vợ bọt nô đại bệ mô kỳ liên xù hai, miền chất trê o. Hai cậu bàn, chlai, nơi phòng này bỏ nhờ cam ní, thả. Khi nhóm chế bỏ rõ nạ xì chân nô rồi bỏ bộ chôn đợt tây, cầm bông tài sao xuân xoài. Khi nông vi liệt ngay đại cầm bông cả đau. Nia khai chia khang trong này cầm hạ rốt đấu, gửi khai à xa là hạ. Kỳ đê nô miên, bị khổ bỏ gọt niêm, thả bệ xà đầy bốt, nị môn mốc tam xuân nô. Miên cai lòng bạc, tai chất mân lòng bạc tề. Ai khá nhóm xa rao nơi xuân xoay, bàn khơi bà rết xa đầy bột nụ cùng bông nị mòn mốc. Có bàn tu tha bò bật lụng mà chạc đò chùm ràn. Tiên bà rốc, tắc na đài nó mốc nơi xa cái đầy sọc đò khá nhóm. Nhóm xôm nị mòn lụng mà chạc xa rong tắc nụ. Bà rết thì ra đạc bát nâng chì vô chốc, hai miên chì vô tài môi. Cung trăng mà lụp chết cổ chơ đói sẽ đầy ăn được rốt đặc nhóm nụ. Khi nhóm miên chất chế đạt là nị môn bệ thề rã nốt. Nẹ miên chì vô tài môi ai sẵn đòi tật đọt là trăng mà lúc chết cổ chơ. Bà rõ nụ miên bây tệp sai tới sắp cai rồi bọc luôn thả. Xuân xoay ở thma anh ban sẵn đòi hời. Sạ mà nạ có ở thma anh ban ai sẵn hời. Bọn đà thma anh bàn khoa khoai hai, mần men chỉ bọn tịch tuổi lời. Khi nhóm bàn thơ nữ cam nụ anh, miền bà màn bọn nét. Khi nông chết nụ lúc nhóm lẽ riêng cai chia rạp bọn nây mà nụ hai, có chỗ tờ can prey non thần nẹ. Khi nhóm trịch ọc nông prey non thần nẹ, chỉ tì rì rì đọc bà xa, bà cọp đòi vốn bạ xây xềm xến. Miền bộ xa rây áp xo nẹ, chỉ riêng rôm hài hòm. Chọc âm bẹ vị miên tì pram. Câu ba lạ vị miên tì pram mùi. Bát sập. Bà miên bà phía tra tha. Bà mô kỳ liên bàn khơi. Câu ba lạ tê vào bốt khăn nông vị miên đọc bù. Tăng nơi ọc ca dù tớp xua tha. Nẹ miên cường áp bẹ rà nạ xâm rạp đáy bẹ hải. Chỉ nẹ miên dù rung rương nông tập bẹ vị miên. Đâu chăn tẹ tê vào bốt. Bên chìa tập loan lư bì ru, mên tập bẹ cả nhà pram bay nẹ, pram bay đón xa mà học sập bốn. Bàn hạt hai mên rụp lọ, trách cho tư nông than trải trăng, đạo là rực. Rôm chơi riêng rị rì sập bài, nẹ đo nơ rứt nây tê và đá. Chìa bực quân mên an ụp hiếp, nẹ cao ca chìa mà nụ. Ta bàn thuốc bọn ở vây, nẹ mên an ụp hiếp rung rương dàng đi. Tiếng xâm bố rồi bỏ nẹ. Có lưu cho bác sọp tư ta đòi bọn ở vầy. Tế vợ bọt nụ đại bệ mô kỳ liên xù hai. Miên chất rị rì. Bạn cho lời tốp nơi phòl nơi cam nị tha. Khi nhóm ca ca chia mà nụ, khi nông buộc mà nụ. Bạn bà mô mê cô tương lai rồi bỏ chuồn đọt tầy khuyên. Lộng đạp nụ xa mà nạ mùi ong. Một can xâm nạ khi nhóm. Buộc cô sao. Có bạn stu tư prong nâng. Si sẵn đại bài rồi bỏ chuồn đọt tầy. Bỏ bật lượng mà chạc đòi chùm ràn khăn ông ca nốt. Khăn ông kết giang này thả. Atma anh. Thơ nơi cách chẳng bị đón khăn ông thằng ngày ni. Bỏ bật lượng mà chạc đòi chùm ràn. Lông đạp nốt. Khăn ông ba nơi. Tho mẹ xa nhà đòi ụ bài. Bà nhà hai. Có bỏ nơi nông sẵn đại khăn ông ca nốt tiết. Khi nhóm nó có stúc tờ căn trong ca sẵn đại đòi rù rộn. Ai bộ cô có chọn cách bẩm bạc trong ca sẵn đại chắc. Đại chỉ trọc mà chắc kể nó. Có khăn nông trong ca chắc nó sao. Mình bộ vệ mình bự ca stúc một chắc chương rồi bọc nhóm. Đại cầm bông đòi rù rộn. Nếu mình xa mà ở đây chạm bán khi nhóm nó. Chỉ nẹ trời tục biết biến đòi rường cả đầy. Vì khổ bàn sài nông đại thầm mộng nô. Hai bà tiên nông ai. Đòi sẽ đầy ăn nó cổ đọc nhầm. Lộm đạp nốt nhầm có thơ mô rõ nạ ca. Chỉ giọt chạy mà nô. Mà có chi tê vật đá khăn ông tê vật lộn nì. Nhầm bàn thơ ổng bơ chia cổ sao nụ anh. Tếp nhầm bàn tổ tu nơi cam chia sốc đòi khuôn anh. Bộ bật lộn đòi chùm ràn. Lộn mà chạy ăn nó cổ. Hai cái bê. Khi nhóm xông thoái bằng cung chùm bố lộ mà chạy đôi. Cả tanh nhu phiệp.
អ្នកប្រាជ្ញដតីក្នុងលោកព្រមទាំងទេវលោកមេរលោកជាអ្នកមានសេចក្តីអនុគ្រោះដោយលោកម្ចាស់មិនមានឡើយបបិទ្ធលោកដោយចម្រើនលោកម្ចាស់អនុគ្រោះក្រៃពេកខ្ញុំសូមថ្វាយបង្គំចំពោះលោកម្ចាស់ដោយកតញ្ញូភាពអ្នកប្រាជ្ញដតីក្នុងលោកនេះឬក្នុងលោកខាងមុខជាអ្នកមានសេចក្តីអនុគ្រោះដោយលោកម្ចាស់មិនមានឡើយបបិទ្ធលោកដោយចម្រើន លោកម្ចាស់អនុគ្រោះក្រៃពេកខ្ញុំសូមថ្វាយបង្គំចំពោះលោកម្ចាស់ដោយកតញ្ញូភាពចប់កោបាលវិមានទី6អនុមោទនា